Black Sheep Coffee. يمكن مارق من حده شي مليون مرة اكثر، ما انا عايش بياس، بس ولا مرة مجربه. بعرف انه عنده اكثر من 100 فرع. It's a UK brand. I've heard a lot about it. فال coffee تبعه مفروض تكون كتير قوية. حلو بالموضوع branding is so good. بس الحلو انه تيجي لهون كل انواع ال coffees محطوطة. Love Berries، Robusta Revival، oh India، wow interesting، Rebel Decaf، Blue Volcano. Hi, how you doing, brother? All good. So start order, eat in. What a nice experience. I like it. Let's see the coffee. Let's see the coffee. All this is V60. Like the first time we'll have an experience of V60 without talking to people. Let's do that. V60, and I want to try this, the Love Berries, but the Love Berries, what is it from where? Tanzania. Okay. I've never tried from Tanzania. My friend, quick question. You have Ethiopian or anything? You can try this from Tanzania. It's a similar like it. Really? Yeah. We'll try the Tanzania. So we got Tanzania. Well, that's good. Banana peanut butter. Okay. Why not? What else? Let's try this. Check out. Full experience. I didn't talk to anyone. I ordered my V60. I ordered the stuff. لنشوف شو حيصير معنا. لنشوف إذا طيبة ولا لا ولا كيف. Your name will be displayed there. Uh-huh. Then we'll call you. Oh, okay. Thank you. V60 is ice or Ice. I didn't say, yeah, I didn't say ice or hot. Ice, please. Alright, that's fine. Thank you. See, street food is in the house. والله, I like the concept. You know, look at this. The chewy melt cookie, chocolate chip, and oats. Wow, interesting. It's really nice. Very nice concept. Super clean, super lovely. I love the place. Oh, شو عندهم هون؟ Carrot cake, tiramisu. Oh, والله صراحة عجبني الموضوع كثير. Carry on. The order is ready. That's not my order. I didn't order food, for God's sake. But that's a nice sandwich. Looks good. Just ate. Now we eat every hour. شغلهم رائع، detailed, super amazing. We don't think it's fine. Eat no coffee without beans. لأن على أساس coffee بتيجي بلا beans، أكيد. إنه معقول يعني coffee بلا beans؟ شو بتنعمل بالمي والحمص؟ المكان رائع. Industrial look, good هيك furniture, good style. والله ما بتحسوا حالكم ب coffee very luxurious. اليوم صرت متغدى مرتين، تاني coffee هلا، والله يستر لبعدين. شفت والله تعبان، تعبان جسديا ونفسيا. Hi. So V60 Love Berries from Tanzania. Thank you. Enjoy. Thank you, man. لا هي berries، هو المفروض يكون fruity وما تكون هيك ال acidity عالية كثير تبعها. اول مرة بدوق تنزانيا، منا strong، literally منا strong، very light. Wow، طيب طيب ال coffee، I like it. وهون حبينا نجرب شيء. Oh, peanut butter مع banana، على peanut butter مع banana تطحكم بطح. هذا غدا رقم 3. انا personally I will add strawberry jam لانه ناشفة dry، banana و peanut بدها strawberry للامانه. بس طيبة الوافل، طيبة خفيفة مش ثقيلة، so I like it. بس ال coffee P.F. Chang من اقدم المطاعم ال Asian food. طبعا it's an Asian American. انا بلشت اكل P.F. Chang اول فرع فتحه ببورتلاند اوريجن ب Northwest 20th Street or 21st Street، ماني ذاكر، بس يمكن لا، بس انه Northwest على الاكيد. Unbelievable. ومن وقتها ما فتح كنا ننطر 45 to 1 hour انا وخيي، و literally من وقتها I love to come here. Yes، هلا حتيجوا تقولوا لي oh wow، لا طيب، no, it's a good Asian food. The chicken lettuce wrap. One chicken lettuce wrap. Yes, and let me have the, you see, I've tried everything, so every time I try to find something different. Different, huh? Chicken, compound chicken, but can you make it less spicy? Yeah, it's spicy already, but if you want more spicy. No, less. Less spicy. Yeah, less. Compound chicken? Yeah, compound chicken يعني no spice. If you can do it no spicy, that would be better. No spicy, yeah? No I can make spicy. No spicy, no problem. Yes. No spicy. Compound chicken. Okay. And This one come with steamed rice on the side. One with white rice or brown rice? Huh? No, white rice is White fine. Rice, okay. And let me have the noodles, the lo mein. Lo mein. Yeah, lo mein noodles. Can we have it combo? Lo mein. Shrimp and the chicken. هلا it comes what, veg? Come with vegetables and the protein you have chicken, beef and shrimp. Okay, then add shrimp. So vegetables and shrimp. Vegetables and shrimp. Only shrimp. عنده lettuce chicken wrap، عنده dynamite shrimp. هو اول ما نبلش بال dynamite shrimp by the way، وصار كل مطعم بيعمل لي dynamite shrimp. Sorry يعني، those are the people who started the dynamite shrimp. اجى على ال Middle East recently. I love the place. انا باكل عنده شيء 40 مليون مره literally. هسا اول مره بصور. Why not? طلبت الاشياء اللي انا بحبها، ال typical البسيطه اللي انا باكلها، بس عاده بطلب ال VIP duck. عنده VIP duck بيعملوها رائعه، crispy من فوق، juicy من جوا، بحطوا لك على تورتيا، بتلفوها هيك وبتاكلوها. بيت مازمزو. Thank you, brother. والله not bad. والله نجاص، والله طيبه. جيبوا لكم الصوص هيدا. هلا اذا بدكم تعملوه extremely hot، بتشيلوا من هون وبتحطوا هون، مع هون بتولع. انا عاده شو بعمل؟ بشيل شوي من هون لانه حتى هيدا حر، شوي من هون هيك، لانه هيدا رائع مع ال chicken lettuce wrap. طبعا مش ححط من هيدا لانه والله بصير نط على اجري وايدي. اوه، اجى ال chicken lettuce wrap. my man، my man، my boy، thank you brother، thank you، thank you brother. شوفوا لي شو cute، شو بتعملوا؟ بتشيلوا هيك. oh my God، I love it، I love it. هيك تضربوا من الصوص هيدا اللي انا عملته هلا. ويلي لك، قد ما يعملوا من 20 سنة، 30 سنة، 50 سنة، 1000 سنة، نفس الطعمة، مش معقول، رائع. lo mein shrimp، thank you. Chicken, not spice at all. thank you. الشغلات اللي انا بحبها عن جد هي ال kung pao chicken وال lo mein noodles. ليش بيجي معها veggies، veggies هيك و shrimp. This is one of my favorite. خلطوها منيح، واكيد kung pao يعني شو so good. نعم والله، الطبق كانه اكله من 20 سنه، هو ذاته بضله نفس الطعمه. وانا مش انا واثق انه كلكم مجربين P.F. Chang's، ما في انسان مش مجربه. ال noodles super amazing، super rich، ال flavor رائعه، perfectly cooked، ال shrimp بعقد. So good, love it, love it. All good, all good man. Thank you man, thank you, thank you. على فكره بيجوا لعندكم شي 400 مره. كيف الاكل؟ الاكل منيح؟ عجبكم الاكل؟ في شيء مضايقكم؟ في شيء كذا؟ What a service. Love the place. It's amazing food. Good stuff. يلا let's eat.